Meunyoe alasan umbui sat dari dali gadoh. Meunyoe alasan umbui sat dari dali gadoh. Meunyoe alasan umbui dari dali gadoh. Lôn mit, lôn peutrang laén teu ék lom. Ha, lanjut Teungku Al-Hadi. Dari umbui pih dari ulama dan teungku pih kunyang takalon pih karena dan meunyoe tawai cit takalon cit le deuh jih, le rot meumaké ureueng kalon. Ha. Nyan alasan droen. Nyan lagèe dari lôn. Mana jeuet nangkeuh taboh-taboh nyang gohlom rasa tapi tiga. Trép that damé gai malam awak hana jih-jih wala kah? Padahai lagèe Noah beuna perubahan dari umbui, nangkeuh dari nyan lagèe bacut dari lôn. Dot, nyan ilôn galak aku. Watèe neupeugah droen umbui, beu neubi alasan, nyan leubeh lagak lom. Kan? Ya, dan peureulèe lôn peugah bak ureueng droe, lôn saban lagèe ureueng droeneuh, lôn hana tim sukses bak Pak Bus nyan dan lôn hana tim sukses bak Muzakir Manaf nyan. Sigohlom na Pak Bus dan Syekh Fadil, lôn cit ka kutantang Muzakir Manaf nyan. Hana peureulèe tapeuék jih. Hana peureulèe. Alhamdulillah, deungon na Pak Bus, berarti meuho pilihan. Lab seandai jih pilihan jih tông kosong, ilôn teutap han kupiléh Muzakir Manaf. Kupiléh tông kosong mandum. Baroe cukup meudoa, baroe cit tông kosong. Ternyata hana jadeh tông kosong. Ya kan? Kenapa kau han tapiléh Muzakir Manaf? Limong boh dosa kalau kubaca ilôn bunoe. Maka hana tapiléh lé jih. Ha, jadi nyoe keu dasar ketika droen peugah umbus, lôn setuju. Karena nyang lôn peugah lam ILC, nyang bèk tapiléh Muzakir Manaf. Na alasan kalau lôn bi bunoe. Oke, lanjut nyang ban tamong, nyoe peue, Paulus, peue, pusaka, pusaka, pusaka. Ya, halo. Lanjut, pusaka Indatu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi kan, host bu independen tu hana independen kalau kan. Halo. Halo, halo. Ha, leubeh paih lom beuna independen na, di meunyoe na lhèe boh ya mangat. Nyoe watèe awak hana piléh meusaboh kan langsung neupeutrôn droeneuh kan. Kan, meunyoe hana peureulèe peutreun, meunyoe hana peureulèe piléh, hana payah tadiskusi ureueng nyan. Peue tadiskusi, maksudnya tapi ureueng nyang jeuet tadiskusi, meunan maksud lôn, bah duek yub. Hai ka buet ka geuh, ka laki, ya, tapeugah haba si, meusti meunan kan. Ai, ka lheueh kuyue peugah haba, kon na lheueh kuyue peugah haba, kuyue peugah haba meusiat. Lheueh nyan meunyoe treuk gobnyan independen, gobnyan meusti nyoe Aceh, negara Aceh, nyan kon ka ureueng pungo peugah haba, pada peutreun keudeh. Ka meunan Aceh negara Indonesia. Peue nyang meudawa ureueng lagèe nyan? Ureueng pungo peue nyang meudawa? Tiep ulèe-ulèe tu. Berarti droeneuh ka jeulaih neudukung Ombus ah. Ilôn nyang kupeugah bunoe, nyang han kudukung Muzakir Manaf na limong boh dosa. Seandai jih hana Ombus, hana Ombus tak kotak kosong payah dukung. Ya, berarti droeneuh jinoe untuk sementara jinoe Ombus kan? Ya, lôn serukan yue dukung Ombus mantong. Bak rakyat nyang tem deungoe, hana tem deungoe, hana paksa. Ya, watèe di awak blah deh bèk neupeutrôn cit. Hana, hana peutreun. Maka jih kon ka kupeugah nyang piléh Muzakir Manaf bi alasan. Keunan kupeugah, droeneuh piléh Muzakir Manaf bi alasan. Na surah, na dalil. Jijok ju. Ureueng bangai tiep piléh jeuet keu peumimpin meusti jih na dalil. Peuteubiet laju. Hana meudaleh. Presiden. Presiden. Meunyoe lôn kan, soe meunang, nyang keu gubernur Aceh kan? Ya, kan, ka pastilah, rot ureueng peugah nyang bangai that-that. Lagèe nyan jipeugah. Nyoe sigohlom meunan ureueng bangai, payah tahadang ilèe, bah ék ureueng carông. Nyoe keuh tujuan tabuka kumal. Ka droeneuh kiban Teungku Pusaka, toh pilihan droeneuh. Hai lôn meunyoe kutôp, baru kutôp mandua. Untuk beri alasan. Beri alasan. Hai watèe takalon meusaboh dan nyan hana peue kheun. Geupeumakmu raya hana teuntèe, makmu raya mandua, soe nyang meunang mandua hana teuntèe lom kan. Ka habéh. Ka habéh, nyan lé bacut tu, tamah lom tu. Göt. Ka jeuet nyan cara droen seumiké. Abah ya rak hana neupiléh droe nyang gubernur nyan teutap na. Keupeue na piléh mai droe, gubernur teutap na jih. Lanjut, Teungku Fitri. Assalamualaikum, Bang. Bang Hos. Waalaikumsalam. Bang, saya cuma mau nanya aja nih, saya kan selaku masyarakat ya. Maaf, Bang, ya, saya dari Gayo ini. Ya, nggak apa-apa. Begini, Bang. Lanjut. Gini, Bang. Di antara calon-calon gubernur Aceh ini kan berada di koalisi yang sama. Apa keyakinan kita bahwa para cagup-cagup kita ini tidak akan didikte oleh perpolitikan di pusat? Itu aja, Bang. Luar biasa. Nah, ini cantik sekali pertanyaannya. Memang kita ini kan, komando kita bukan lagi Tengku Hasan Muhammad di Tiro. Kira komando kita presiden di Indonesia. Waktu dulu kita masih lam prang, komando kita Tengku Hasan Tiro almarhum, syahid luah kubu. Tapi setelah orang ini menyerah, berarti kita 100% komando Indonesia. Berdasarkan politik yang Fitri sampaikan benar. Semua mereka itu hidup dalam berkoalisi. Saya sudah sampaikan tadi. Jadi nggak ada beda, siapapun terpilih nggak ada beda. Hanya beda orang yang punya pengetahuan dan ilmunya, itu saja beda. Ha, jadi kalau Muzakir Manaf orang pendidikannya di bawah rata-rata, tentu perbedaannya ketika dia jadi gubernur, kita yang malu. Bicara pun nggak lewat, nggak bisa. Pidato pun nggak bisa. Bagaimana kalau berhadapan dengan tokoh-tokoh nasional? Kalau bicara nggak jalan, kita nanti malu jadi orang Aceh. Ha, ini yang satu perbedaan ini. Kalau si Pak Bus, dia tahu birokrasi. Dan wakilnya orang yang biasanya dia nggak nipu-nipu rakyat biasanya, tapi walaupun nanti nipu. Kalau orang tahu birokrasi, dia bisa menempatkan orang-orang yang benar kepada tempatnya. Ha, jadi kemungkinan dalam menjalankan pemerintahan akan lebih baik daripada yang satu lagi. Ha, kira-kira begitu, Fitri, yang anda sampaikan benar. Karena dua-duanya atas dua koalisi yang sama, namanya KIM Plus namanya. Koalisi Indonesia Maju Plus. Maka masuklah yang dulu beroposisi, sekarang menjadi bersama orang tu. Begitu, Fitri. Udah jelas? Ya, mana siap, Fitri? Bang. Sementara jelas, jelas, Bang. Sementara jelas, jelas. Nanti saya ini bertanya lagi, Bang. Sekarang dialihkan dulu ke diskusi kita. Teman-teman saya lainnya, bilang pun nggak selamanya benar semuanya, kan? Iya, kita ini kan diskusi, Bang, kan, untuk mencari solusi, kan begitu. Ya, Bang, silakan, Bang, ke yang lainnya dulu. Ah, ini yang namanya yang dari pendukung Muzakir Manaf, silakan minta up. Biar seru diskusinya, asal bèk teumeunak. Meunyoe teumeunak meukeutap uyueb. Satu-satu yang di ateueh ya, apa, user apa? Takwin, Tahwin. Lanjut Teungku Tahwin. Ka leubeh awai droe duek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Phon Teungku Presiden. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi, hai lôn nyoe memang, iji di Aceh nyan na pro na kontra kan, berarti na nyang dong blah Muzakir, na nyang dong blah, peue nan keuh, Muzakir Manaf. Mau Jadi pertanyaan lôn sipu. Memang Muzakir Manaf memang kader nyata, kan nyan memang geupeugah haba hanjeuet segala macam hanjeuet kan nyan lé. Jadi, tapi kan nyan toe ngon pemerintah Indonesia. Nyan nyang phon ilée kan ka. Walaupun dikte hanjeuet, watée dikte enteuk ka kureueng, hai kureueng pemahaman. Pemahaman muphom, tapi cara tangkih hana meu. Meuseu ini cilok sibupu, enteuk nak cilok infrastruktur putra-putra segala macam, ijok péng bupu, péng hana keunoe tangkih sikat nyan enteuk. Atau pih icok péng-péng nanggroe hana keunoe tangkih. Nya meunan ka. Jadi pertanyaan lôn sipu sagai. Ombus nyan ureuëng pane? Peue dasar ureuëng Aceh atau pih ureuëng luwa? Nyan sagai pertanyaan jih. Ureuëng Aceh, Teungku. Ureuëng Aceh, ya Aceh Grung-grung nyang tinggai. Aceh Grung-grung, Aceh Pidie. Iya. Memang ilôn pro keu Ombus karena awai na almarhum droe ka ayah Sop mah. Tapi nyoe karena ayah Sop ka almarhum, jadi agak jih bacut, ibarat agak na rasa perbedaan bacut lah. Awai memang na droe geuh almarhum memang kong that gobnyan rab. Keudua nyoe memang seubeuna jih leubeh carông, tapi hana teuoh lagèe, hana teuoh gobnyan lam biografi gobnyan kiban nah. Maksud hana teuoh, maksud kualitas berbicara nyan kiban, hana tampil lom lah. Nyan sagai. Oke. Nyoe nyang lakèe ék tinggai meja saboh teuk neutuléh lôn ureueng dukung Muzakir Manaf. Nyan mantong neutuléh saboh, barô lôn peuék. Bat na tinggai kosong, bèk teuk neukira lôn peuék ureueng-ureueng nyang hana dukung Muzakir Manaf. Tapi troh keunoe bèk teumeunak, neubri alasan nyang teupat. Oke. Nyoe lôn jok keu Teungku Texas lé. Baik, Pak Pres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentang pilihan Gubernur Aceh nyang na dua boh pasang, Pak Pres. Ulôn leubeh cenderung keu Om Bus, Pak Pres, dengan alasan jih, seulama nyoe ulôn harap Om Bus bisa menjalankan undang-undang pemerintahan Aceh. Karena seulama nyoe, karena seulama nyoe ka sikureueng blaih thôn. Dari ponsel, tutup mic lé. Tutup mic lé. Oke, lanjut Teungku Texas. Karena seulama nyoe ka sikureueng blaih thôn Pak Pres hana soe jalankan dalam undang-undang pemerintahan Aceh nyan. Karena lawét nyoe kan yang menguasai baik parlemen maupun pemerintahan adalah orang PA. Jadi hana lom na nyang jeuet menjalankan undang-undang pemerintahan Aceh. Jadi harapan baru yang lôn harapkan dari Om Bus, karena Om Bus seulama nyoe kan dari birokrasi kan. Dari Om Bus, karena Om Bus seulama. Teungku Muhammad tutup mic lé. Teungku Muhammad tutup mic lé. Nyoe hana lôn peuék, nanti ka neutuléh lôn pendukung Muzakir Manaf. Meunan ék watèe meunan neututup mic lé. Semoga bèk mengganggu gob peugah haba. Baik, Pak Pres. Jadi seulama nyoe kan Om Bus di birokrasi dari dasar gobnyan berkarir dari ajudan Bupati Pidie sampai jeuet keu PJ Gubernur. Memang di PJ Gubernur baroe gobnyan kan wewenang nyang terbatas, cuma menjalankan peue nyang ka lheueh gob rencanakan. Jadi, dengan harapan ukeue, gobnyan bisa merencanakan sesuai dengan keinginan masyarakat Aceh dan sesuai dengan undang-undang pemerintahan Aceh. Nyan nyang lôn harapkan, karena seulama nyoe undang-undang pemerintahan Aceh gohlom na nyang jeuet jalankan. Takheun pasangan saboh treuk Muzakir Manaf dan Defat, ka lheueh pernah geuduek sebagai wakil gubernur di masa nyan gobnyan ketua PA, di parlemen menguasai, di pemerintahan menguasai. Defat pun di perwakilan DPR RI juga dia, tapi hana jeuet geujalankan lam pemerintahan Aceh nyan. Jadi harapan baru lôn bak Om Bus, meunan Pak Pres. Luar biasa. Luar biasa, terarah, tepat. Luar biasa dari nama jih jenjang prestasi jih ya, luar biasa karir. Oke, nyoe tari ponsel pun peugah pengecut lôn. Meunoe teh lôn peuék rhot. Nyan peugah haba ron, bèk keu sapeue-sapeue galak haba hana galak deungoe. Peugah haba ron. Assalamualaikum gurèe. Ha, Waalaikumsalam. Bèk. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum mandum. Ilôn dukung, ilôn pendukung Mualem, ureueng Mangai. Hana meudaleh, peugah haba ju, peugah alasan neubi semoga ureueng nyang deungoe yub. Leubeh gèt ureueng Mangai. Meunyoe ureueng carông le that aturan tu. Meunyoe ureueng Mangai, geukeuprok aju. Bai peuduek undang-undang 1945. Oh, ka meunan, nan undang-undang droe kamoe nomor 11 tahun 2006 uroe nyoe. Keupeue geuduek ureueng carông, timang nyoe, ka tindak lanjuti nyoe, ka nyoe, ka jih, aturan nyoe, aturan jih, meulangge ngon Jakarta nyoe, Jakarta jih. Jadi meunyoe untuk Aceh, ceue aju dari Binèh Laôt, hana meurusan ngon Jakarta, teutap lôn Mualem lôn top. Karena bah ureueng Mangai mantong. Ureueng carông teuk, ureueng carông meunurot lôn meunoe. Keupeue carông that? Kadang pih sosial kureueng tu. Keupeue bangai that? Meupéng nanggroe, geucok aju bagi keu ureueng. Contoh, masa Irwandi, rot perwakilan Partai Aceh geuduek uroe nyoe. Rot perwakilan Partai Aceh uroe nyoe geuduek Bang Wandi, saboh tah geuboh péng u rumoh. Oh, troh ureueng hana istilah hana geujok. Hana teuh. Meunan lé limong thôn geuduek, ka bui undang-undang Aceh uroe nyoe lé aturan-aturan gob uroe nyoe. Ilôn peureulèe geuduek malém uroe nyoe kan. A ngon B, geuselesaikan masalah Aceh ngon Jakarta kan. Bendera beu nanggroe, lambang beudarah daripada pemerintahan Aceh. Oke. Ka tangkap. Nyan luar biasa. Nyan alasan droeneuh kan luar biasa. Jadi, nyang peureulèe peugah, nyoe ka 19 thôn. Muzakir Manaf pun ka lheueh duek sebagai wakil dengan Doktor Jenny. Doktor Jenny, Doktor Jenny nyan adalah ureueng lam geutiek wali, petinggi nyang na di dalam perdamaian. Lheueh nyan Malik Muzakir Manaf peugah droe panglima prang. Nyan hana lé kureueng keukuatan keutika awaknyan memang beutôi-beutôi jeuet seumiké dan na ipeubuet. Walaupun bangai na ipeubuet, tapi teunyata hana, Teungku Meutuah. Ha, dan sampai uroe nyoe. Jadi awaknyan harôh beutanggung jaweueb, hana ék gubernur pun harôh beutanggung jaweueb. Ha, teunyata hana ék tanggung jaweueb. Jadi lôn kira nyang droeneuh peugah, Inoe meunoe, Cik Ki. Informasi dari luar, Cik Ki, kan. Jeuet neuklarifikasi enteuk. Droeneuh i pusat, lôn i Aceh nyoe. Pane na i Ban Aceh, pane pusat lôn, Ban Aceh lôn. Masa Soeharto, masa Soekarno. Masa Soeharto, Soekarno, Soeharto, lheueh nyan Tholong. Pokoknya kiban petinggi TNI duek watèe. Barô tok 10 thôn. 10 thôn bak jaroe Jokowi, sipil. Laén pat pemerintah Indonesia nyang duek pejabat watèe nyang sipil. Hana. I Aceh uroe nyoe. Hah? Itanyoe tok-tok sipil. Dari masa Soeharto bupati inoe sipil. Barô kali nyoe nyang deuh Panglima Gerakan Aceh Merdeka nibak lam nanggroe Aceh uroe nyoe, deuh tamuprang padum puluhan thôn ka ngon Jakarta nyan, berarti barô geuduek Panglima GAM, Panglima GAM Aceh uroe nyoe. Oke. Droeneuh GAM, Cik Ki. Droeneuh GAM na panglima. Droeneuh GAM na panglima sagoe daerah. Deungoe ilèe. Oke. Oke, nan rupa GAM, nan rupa arti GAM. Gerakan Aceh Merdeka. Jadi tanyoe meunyoe nak peugah GAM keunan nak peuduek droeneuh bak NKRI, nyan kon lé GAM. Nyan ka jeuet keu sipil. Mana tahu beutôi uroe nyoe NKRI. Sedangkan damé GAM NKRI uroe nyoe. Buet GAM. Deungoe, ka deungoe ilèe. Meunyoe GAM hana tapeuduek burung garuda bak talak tu. Lagèe Teungku Imam Syafi'i, Syekh Daud sampai syahid. Nyan kheun GAM. Meunyoe uroe nyoe ka jak meunyeurah, nyan hana lé GAM inan. Ka sipil, ka itamong dalam pemerintahan Indonesia. Nyan beuneuteupeu droeneuh. Beda watèe gob duek di luwa. Politik, Cik Ki, hana nyang lurus that di Aceh politik, Cik Ki. Politik. Hai nyang keu ka beutôi, uroe nyoe ka itamong politik, tapi ka itamong politik kon lé GAM, uroe nyoe ka itamong politik sipil. Pane na cang panah keu bansa droe keudroe taju ilèe. Hana cang panah nyan, peugah lagèe na, sidroe panglima prang. Peugah Mualem bangai. Kon lagèe manok, kon lagèe manok. Angkah. Lanjut, Pak. Halo. Nah, ini Abdul Umar sebagai apa dalam GAM? Petinggi GAM. Petinggi GAM sebagai apa? Mandum petinggi, petinggi kan? Mentro, ilèe mentro, ilèe mentro luwa nanggroe, ilèe mentro pendidikan. Ha? Penerangan. Mentro lah, mentro, mentro, mentro pendidikan, misal. Atau mentro kesehatan. Lanjut, lanjut. Ka. Ha, ka. Jadi, uroe nyoe GAM sama GAM, peugah droe GAM, inoe hana lé beutôi GAM. Keujeuet. Pane na ka jak meunyeurah, pane na peugah beutôi. Ka jak meunyeurah, kiban jeuet tapeugah beutôi. Nyang beutôi Teungku lah. Nyang beutôi Syekh Daud. Meunyeurah. Padum boh bansa ka ipoh ureueng meunyeurah nyan jeuet. Kiban hana, droe hana ka kalon, hana mata, droe beudé kokoh bubarkan teuntara. Droeneuh na neuduek rumoh batèe nyoe hat droe nyoe. Ilôn mantong kuduek bak jambo neuheun. Bak droeneuh. Cuman inoe si Muzakir Manaf iduek kon saboh rumoh. Kon saboh rumoh iduek. Jih teuntara, teuntara na tanggung jaweueb jih. Iduek bak rumoh lagèe droe peugah, duek bak rumoh tireh mantong. Ijih hana tateupeue boh rumoh. Rumoh geuduek uroe nyoe kan adat tajak ban tujoh boh rumoh uroe nyoe na hak duek geutanyoe pasukan. Meunyoe kira-kira tanyoe nyang panglima. Pakon hai jak ureueng. Na kantô, na kantô lam nyong, lam nyong ka jeuet kantô Jeki lam nyong. Nyang binéh tutoe nyan, nyan rumoh gobnyan ka jeuet kantô. Nyang geubloe rumoh Jakarta jeuet. Lam nanggroe tabloe jeuet. Ilôn hana urusan ngon perjuangan, hana urusan kuat menyerah ureueng. Kumita keudroe, peue nyang jeuet keudroe kumita. Kubloe rumoh untuk nama GAM hana urusan ngon droeneuh na meusilik GAM Jeki uroe nyoe. Inoe meunyoe kheun-kheun keu NKRI. NKRI nyang hana menyelesaikan ngon tanyoe item. Nyang ka lheueh janji. Karena geutanyoe ka tamenyerah, hai Teungku. Meunyoe menyerah, berarti tu aneuk di bawah RI ka uroe nyoe. Bansa droe uroe nyoe, Jeki, meu'en tasui ilôn keu bansa droe uroe nyoe, ilôn hana lôn teurimong. Kiban mangkat teurimong meuiroe keu ureueng jih hana muphom. Nyoe ban kai ék lanya, kai ék lanya teuntra, kai ék lanya aneuk yatim. Mantong ka peugah iroe ka hana rela. Ikiban teuntra nyang keureubeuen ploh ribèe. Iji mangat-mangat ka neujak lauteun na Jeki noh hak, sampai noh hak na ureueng GAM nah. Nah, ilôn ureueng meu'en saja ureueng nyoe, ureueng mat saja radio kuat leuh ci. Boh kiban nasib mah kalau nikah kiban nasib. Ureueng. Hai, lepas dari Banda Aceh, Banda Jawa. Peugah haba sidroe-droe, sidroe-droe peugah haba. Keunoe diskusi. Saling mengajak untuk mengadu domba, Jeki. Saling Até diskusi, deungoe sigoe sapo peugah haba. Nyan ban awak dukung Muzakir Manaf, meuteugom bangai. Lanjut soe laén. Betul, Presiden. Meunyoe cerita ya peugah tentang GAM-GAM nyan kan, awak GAM nyan pi ureueng Aceh peubeuen ni, ureueng gampông. Jinoe ka beh among-among ureueng gampông. Abang. Karena bangsa Aceh jeuet GAM uroe nyoe. Pane na belah di Jawa. GAM meunyoe hana ureueng gampông, hana peue diharap. Kuasa GAM hana lé. Jadi beutôi lagèe Presiden peugah, Jakarta hana diboh yum lé GAM. Karena pakon GAM hana lé keukuatan nibak rakyat. Dalam sebuah politik, apabila keukuatan rakyat ka gadôh, nyan hana peue harap jih, hana dihargai lé. Contoh lagèe uroe nyoe, Muzakir Manaf. Muzakir Manaf nyan ka gadôh keupeurcayaan daripada masyarakat. Jadi hana peue taandalkan droe jih lé sibagai GAM. Mangat that beupeugah lé Jakarta. Nyan beutôi. Peugah droe aju PA, lôn tokoh PA tu, lôn calon droe. Meunan peugah aju, peue peugah GAM droe lom. Rakyat mandum 20 krek kubloe beudé, pat beudé lôn jinoe. Masa undi. Jadi, peugah-peugah droe GAM nyoe, GAM jih, hana lé jinoe, inoe. Lheueh damé, lheueh damé hana lé GAM. Dokto Zaini sendiri hana lé peugah-peugah droe GAM kan. Udah prak-prak tengok nyoe lom ini tu lom. Jadi, MoU nyan meunyoe hana selesai di masa Doktor Zaini, nyan hana peue harap lé, hana selesai lé. Pelaku sejarah hana lé jinoe. Peugah Teungku Taripon, peugah, teungoh peugah haba Azizi, droe seunang hana seunang deungoe babeh lé, Teungku jok droe peugah haba. Meunan diskusi jih. Lanjut Azizi sampai habéh. Meunyoe ka habéh, ka nan di droe peugah. Penyelesaian butir MoU nyan, meunyoe hana selesai diselesaikan di masa pelaku sejarah nyoe mantong na kekuasaan, nyan hana peue harap lé untuk diselesaikan. Leubeh gét pike laén mantong untuk peusejahtera rakyat mantong. Nyan mantong meunurot lôn. Contoh, perdamaian.